Ase ogokoretera amang'ana aya ase omonwa bw'imanyererio nigo akorokwa Joshua Outa, inche nigo nkorokwa John Kebati. Abaremi ime y'ecounty ya Kisii nigo banyora amorokererio ayio achaka rituko ria rero igoro y'obotugi bwe chinswe. Ama gose amaigerio ayio nigo achaka rituko ria rero, naboigo nigo aragenderere ase egeka eki'amatuko abere. Nigo akorekana ime ye University ya Kisii. Omosaki bw'amang'ana amayia, naboigo oria okorigereria amang'ana y'oboremi korwa ase egeteseni eke Mildred Momanyi, nigo akwariganeirie oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Chinswe ngati chindagera chigotoa obonyamasi ase emebere ya mwanyabanto, korende onye emeroberio y'oboikeranu terabekwa, erio ogokinia obotugi obwo nabo ensemo eyio ekoremara. Ekiombe getenenerete oboremi bwe chinswe amo namache ase chinswe chikorua korwa nigo giatwara egeikaro ime ye University ya Kisii erio gokwanera chinchera chia bene echio chiganeirie erio gokinia ebirengo bie rigesa amo nefaida ye chinswe. Leo tulikuwa tumekuja hapa kuzungumzia mambo ya ukulima na mambo ya tunaita blue economy, kwa Kiswahili ni uchumi eh, samawati. Na eh, leo mazungumzo yetu kama wa, wandau ilikuwa ni, eh, ni vile tunaweza ule utafiti tunaofanya unaweza fikia kule nyanjani kuweza kusaidia wale wanaweza kutumia ujuzi wetu. We are talking about farmers wale wako kule. Ekerenga ki'omoroberio oyio nigo kiarenge kworokia igoro ye chindagera chindonge chi'obotugi, erio korua obomanyi gochia ase abatugi be chinswe gusii na konyora echiiro. Lakini one, serikali imeweka mikakati kama kujenga eh, what we call infrastructure in, in, in Mombasa and other areas ili wale samaki wakitegwa pale baharini wanaweza kupata mahali ya mahali yanaweza yanaweza usiwa, so there is infrastructure development. Eh, pia tumeona hakuna ujuzi wa kutosha wa wana, wa, wana Kenya wetu kwenda kule kile tunaita bahari kuu deep seas to be able to exploit, na serikali kuu pia ikiongozwa na rais ilitupatia fedha katika kitita cha karibu bilioni moja pia. Omokonyi gose Acting Vice Chancellor bwe University ya Kisii nigo airaneria ng'a mbuya mono ase okoreta amaigerio ayio korwa ase ababwatani abwo. The key element to any country to succeed is to use what you have even before you chase what you don't have or what you can have. To have different people, different actors in agriculture and related field to come and showcase their technologies, innovations, so and also market the, what they produce. By so doing it, we are going to fulfill the mandate of Kisii University, and we are happy. Today we have we had a very good turnout, and we also hope that farmers are also going to come tomorrow in large numbers and also exhibitors. Ginkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.